Awazur xcawen ad as-yakkan ica kksen ica, ar ibeṭṭu jemna-s iẓilli s yitturis, wa suder ɣacad-i yedḥan ad mɣaren xaṭ, wa tt-ifsad zik i lmeɛṣiyat n temnaḍt-in, wa sras iɛibin wala ɣis aderwac. Wa sin wad zik ixla sayim iɣer wis sin, ixarj ubrid akk nessara xer ɛwar. Amun zama da yawḍen s akecci d aqura, Rebbi ad isser adda i nekka tidi n ccaqur. Ad iɛdel isri akk nessiweḍ ɣer lmaḥal. Hana nebdu wer d adda mnawin ami ixarray, wa ɛdel aferfud imtniwen ɣer tenyir. Yun imeṭṭi n tmaziɣt sliɣ-as ar tini, ay arḥal nadi rḥal di turi teḥcum. Awa ɛdel filaj ad s-yenna akka lekkara. Ajin lmal-is ad iḍɛa yal ass ffɣen afus. Aha aydud ad iyasmun i winna ur tilin, ad icella n tadda icumur xef ḍama. Yun imeṭṭi n tmaziɣt sliɣ-as ar tini, ay arḥal nadi rḥal di turi teḥcuma. Awa ɛdel filaj ad s-yenna akka lekkara. Hani ɣer men lejdud n cedda tutti n firac. Hani men di tmazirt n cudɛi ur ternit. Aha aydud ad iyasmun i winna ur tilin. Ayar ṛṛay lli yar cekkaten yuɣ-d ɣifun ad ittam lɣud aǧen acal s assikin. Yun imeṭṭi n tmaziɣt sliɣ-as ar tini, ay arḥal nadi rḥal di turi teḥcuma. Iwa ɛdel filaj ad s-yenna akka lekkara. Ay aqejjim igudar tuǧi tella itamum. Ay acerrum atiz isferɣ iḍarr i menwala. Ku saɛet haya sidi cɛel naqsen axaraɛa. Wa tulut i ccabab n xilla isɣan ḍarat wer d actak n adaw iṣun tisiliwin. Yun imeṭṭi n tmaziɣt sliɣ-as ar tini, ay arḥal nadi rḥal di turi teḥcuma. Iwa ɛdel filaj ad s-yenna akka lekkara. Wala luxam n taddi frax ay ten-ittemɛawan. Ar izenza tamazirt ččan timkusa. Ass-a meqqur iyad rɛafar unat n yurun. Ur da itti iyad irwis ar ujar kuyas. Iwa haca inna n txemmam ar issamum. Ass-a igir uxubi lmeryuḥ la issutur. Ay ixatar imaziɣen nna issig lwacal. Ass-a ddan iɛeccuba rcen isan ur qqimin. Iwa ḥzen a tamazirt isam ddan lɛuṣat. Tekkat inut nniya unay iskul ay ixatar. Ay igujil imaziɣen ujamam ismalum. Ati yewwi-t imaziɣen nna ay tasin aɣu. Ass-a teqquren tadamnit isen deg ucwari. Ay ixuba igudin ɣerfawen tixenciyin. Aṭamẓ n lḥezn i bu lmal-is ur as-qqimin. Ass-a aggir ubazin ɣer saraw lmrawiḥ.